wari chafuna tabiribasingbu taramna okjari ngasi amuk tabiribasinggidamakta pujarakliba wari asigi maming lautang sang wari asi thadoi wahengbamna ibirakpa warini loinana wari asi haujadringaida tabiribasingda ningsingjaba amana wari asi kanagumbi amataga mari lenajade pumnamak wakhangna sagatjaba ngaktani lobirasi lautang sang ahanba tangka Sakhi Loktak Pat ki mayai da leiba khangpok sang aduda naitom mamang da thamliba lai ki potchai aduda munna yengduna machinda kari khara sole numidang mina tumna pothaba matam oirakpana pat adu ichik chikle Sakhi makhwangi khwangchet adudagi kari kumba matum taba posak amani mani kuiraba mi amagi makoki saru aduni Masi khakta sunate unsa naptraba khotki saru kharasu lauthorактuna mamang da thami aduga nakanda leiriba amanba segairaba karigumba amana hanjin thinmanbagi ise segairaba laidi adu amuk puthorakle aduga Sakhi na hari ita laidi nata aigi thau tobiro ita laidi haugatlo asi haiduna Laidhi amanba adu thok nomi Sakhi sauning lakpa mali mamang da leiriba yetum machin tumba adu tap lokhalaga laidhi adugi makhawri mapada chak thile aduga amuk makha tar e saurang nana haugatlo haibane nang tukela lage haugatlo asumna makhol hauna yarak tangangdun hairi mana adumna tawrakpaduna mamang da thaliba lantern adugi maido mutgadabagi mamsilai arappadagi penagi nungsiraba khonjel su tarai panthade makhutta pairamba laidibi adu manil wang karaktuna makhuttu lengba horai maduda Sakhi sita pena noklai machinda lepa leitana murum solaba matung laidi adu amuk makhada thadakre aduga haugatuna sang adudagi mapan thoklaktuna makha onduna karigumba ama amambaduda yengnaba honarai pamlibadu phanglaba male momon tawduna imungda amuk changkre aduga magi thariba phi aduda phamthaduna khupak ahumlak khuduna artha leiba khutki thek bahorakle mana asumna tawrakpada ingna leiramba chiklaba mafam adu nungsitki ahoba makhon thugaire Nungsit adugi marakta amuba thawai amasu inaduna lakli boire tapna imungduda changlakle aduga yumgi yanglen mapaduda irenjana tongduna leire Sakhi hannadi yengde adubu laimaiduda thang machin tumba ama paiduna laimaiduda kari no khara kholi aduga Sakhi hauna noglai aduga mamaidu non tharaga makhol mengna hari asiba thawai Nangbu aina hinganbani aduna nangdi aigi inaini aina haiba yaw nangna siningdrabadi aibu pelalo amangba thawai nangi kaidongpham piriba yumsigi yanglen asi nang khaktagi oininglabadi aina haiba yaw asi haiduna Sakhi khonjel hauna noklai aduga asiba thawai aduga loinana mapan thoklai nakanda punduna thamliba hidugi hiri adu thadoktuna Sakhi hidu thongdokpa horakle thawai adusu matung oirapna inari Sakhi tapna masindasu isai ngangle thawai gi laman thawai na khungani mingambi nangi naraldi thawai aina logani nangbu manghanbadi aigi thaudangni asi haina pena amuk noglai ingna chelamba lai jamagi gi cheldu irai kanna chelakle malangba masu amengba haibasigi saklon adu mangkre asiba thawai adugi mating pangkraba male Sakhi hidu thawna mamangai thokiba thodoktu ningsinglai matamdu moirang thangsing harauba matamni amaibi Sakhi bu moirang thangsing bu harau maiki tambinaba haijarabada Sakhi moirang thangsing tamna laktuna harauba aduda saruk yarare chahi amagi amuktang lakba harauba aduda taibang miyoibasu yaifa thawni nija horage ningladuna araiba hailai sana lupa katuna jingu thangjingda haikat laikat tamlare
humni chanba numittani nongmagi lairon sonba loiraba matung amaibi sing pothanaba sem sarakle ahingi nongyai chabukki matamni mayam pumnamak khomlen tungkun tanba matamni kauseng harauna khongbagi makhol natana mafamdu ichik chikle achikpa kana leitabagi tanja loduna sakhi makoktu amuba phi ama kupsinduna khwangchet lana setuna makuta musi nganba lantern ama paiduna sanglen adudagi thoglai laigi thong adu lona hangduna sakhi lantern adu khara khajik laikhatuna chingu thangjinggidamak katlamba athen pot mayam adugi maraktagi yauriba senjoi mayamdu loina hapchile sana konyai lupa konyai kaya adusu phi aduda pulap yomsile asumna pumnamak lona lauthokduna laigi thong adu lonsinba kauduna ma lantern adu muthatlaga prap thoglai ayuk anganba matamni laigi committee amadi amaibi kaya punna mitinare ngarang ahing laigi thong hangduna laigi athen put rankre Quran badu kanano masini mayamgi wafam sakhi kari sukhumde mayamna ngangnari badu ma yamna hai singna maithongda kari su tadana sanari bawari adu thawai yauna tari maithongda uttabagi wani thamoi manungdadi pakhatpagi tangguina saksilak haina committee members singi maraktagi naha khara oirap tawba amana haugullaktuna khonjel wawrupna hari khanariba sing asigi manungda lana ubagi wangakti nate adubo amaibi singi kasida amukta mayamna check tawsi asumna hairakpada sakhi mihungi khongjel khara thugalai asumna mayam changba hungnarakpada khongthang kalap thangduna sakhi mayamgi mang thaduna laklaga ma hana prap chatki ka aduda prap changlaga ngarangi phiom adu mabukta kisinaba kanna honaringai amaibi thoinuna khudangdu taphai aduga mayam mamangda makut khudangdu paiduna chingthorai asumna amaibi thoinuna sakhibo chingthorakpa aduda mayamsu prap thoknarai adubo angakpani sakhi mayamna wa ngangtringaida ma hana khonjal kanna hari mayam huranba phare mangki bapumnamak thoinugi phakadagi phangba ngamle thoinu sakhigi wadu tabada masadu sawbana thak nikle aduga hari kari chinthibi nangna losenaba thorang torambada aina phaba natra nangna adumna oidaba nganglaga mayamda ut chairabasu chingu thangjinggi mafamdadi minamba khag yaroi law haujumak chingu magi phangkhong painarusi law chinthibi asumna thoinuna thauna phana chongthoktuna hairakpaduda sakhisu leithadana khumlai mayam mamangda potke konana pharaba simaktada nangna asumba asengba saknaba honariba karigino nangna adumaina hairaga aina kirani sira lai phangkhong painarusilaw ikai khangdagi kangkot pahaibaduni sakhigi mataudo thoinusu panthade sakhigi khudangdu paiduna chingu moirang laigi phangkhong paina wafangnare thoinu thamoi sokna mamitki mapi kangdana hairei chingu ibungo nanai ifamda ngasi pibiriba iral pumba chingu nangdi khanglamgani nangna khangdaba udaba leite thakta leiba nangni khabu uwa ngamba sunakni minambana thalaba taibangsi chingu nangna maikhumsi hangdokpiro chingu nangi nafamda minamlaba mahakto mahausagi lairembina pumnamaki mamangda dandi piba oirasanu minambagi maikhumse hangpiro mapu nahakna nanaigi awabase kokhanpiro asumna haina mikuptuda akanbu nonglei nungsit silai angakpani chingu magi kumhaise korau numitki mangalna taibang pumba haudoknaba sem sarambadu nong puba amuba leichilna thatkre ayukki ayingba nungsit hainarambadu tamthiba matau oirakle kanna humlakpa nonglei nungsitna purakpa machin tumba akangba usa aduna sakhigi makhut khunamda yungle tawrakliba mataududa mayamdi maya kana yengnakre hatlage matagum kanna haithari nongsu adubu sakhi makhutta chaina thinbadugi chaina phawkidre mayam mamangda ikaibagi chaina na henkre mamai mamit imuk ngangsilakle mayamsu kanana karamba maikhum khumlamba haibadu khangle phana kuina asumna leiraba matung laikagi warep takre madudi sakhi amuk hana laigi thauram amatada seba tauhandaba amati laikagi oiba
ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯍꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯈꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝꯁꯨ ꯀꯜꯂꯛꯏ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯐꯝ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕ꯫ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯁꯈꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯀꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯟꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯅ ꯃꯄꯨꯗ ꯅꯤꯖꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯔꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯁꯨ ꯍꯤꯡꯉꯝꯗ, ꯁꯤꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯁꯨ ꯁꯤꯉꯝꯗ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏꯗ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝꯅ ꯏꯊꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯒꯨꯝ ꯉꯥꯗꯨ ꯆꯒꯨꯞ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯄꯦꯝꯆꯥ ꯉꯛꯇꯤ ꯉꯛꯆꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯟ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨം ꯇꯧꯏ꯫ ꯏꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯂꯛ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯄꯦꯝꯆꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯄꯦꯝꯆꯥ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯦꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ? ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯚꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯅꯧ ꯍꯣꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯪꯂꯕ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯩꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯦꯝꯆꯥ ꯏꯁꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯍꯧꯗꯦ, ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯧꯕꯒꯨꯝ ꯐꯧꯔꯤ꯫ ꯄꯦꯝꯆꯥ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯂꯨꯝ ꯂꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯦꯝꯆꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯤꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯕꯨꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥ ꯃꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯄꯦꯝꯆꯥ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯡꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯦꯝꯆꯥꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯔꯨꯕ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ? ꯂꯩꯖꯕ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯗ ꯃꯐꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯨꯅꯤ? ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯛꯅꯕ ꯊꯨꯅꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯍꯧꯗꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯌꯥꯏꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯆꯦꯛ ꯂꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅꯗꯤ ꯌꯣꯝꯂꯦ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯚꯥꯔ ꯄꯨꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕ, ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫
upai leitrabassu leitana hakchangi phibam solaba mahak masa matomta phamung adudagi yamna wana hogalai aduga mahakini haiduna masuna saduna thamliba saisu adu lami onthokpaki matawni khajikta khongpham chahodadana ahal asisu tusile amu tusinba matam adudasu ngaduna thamliba saisu nina maraibak aduda thakraba male onthokna thina nakre narabasu nana amuk sitna hogatuna saisu adu lawsile aduga phaklanga panana yamna wana saugatuna lepa phawdi leple adudagi mathang manak nakpuda leiba phaklang thongjinda nga tharaga mangon tamna thoklai mangon hek yobagadi karigumba sakhina manba amana masada kanna pirai hanagi pakhatuna ga leirambaga hena akiba poklakle mamai mamit adu mai hauba makai sagalai aduga khanjiluba matam adudadi khanghaude milu pirangtana yomsilai masindasu masu adubu kauraga thongal tamna tholakle wari asigi mathangi part ngai minasi